Cvičné šukanie! Dneska šukanica s tými priblblýma kamarátama idú do školy. Nikde! A na čo máš ten doplet jeden? Spadol sa z okna. No a jeden náno. Choď za mnou, ja si to s tebou vyriešim. Tady máme pravdecní stredisko. Máte tu dobré? Ne! Padec! Tady sa šukajú s panem Lišákem. Není to brkla. Hurá! Uapapau! Ľubáku! Lezem! Skoro si mohol spadnúť týmto napaku. No a ty, náno jedna hloupá. A ty sa to vlastne skočil. Aha! Za chvíľu vás sešrate. Jej, vývodia. A vy chcíplete. Dúfam, že to maso není tukové. Je tukové. Teraz uvidíš, že chce to zaslúžiť. Tady budeme behať. Jo, behne! Strom. Áno. A teraz skáčem, aby ste ma dajú a sošrali a vlásim sa ako špagety. A teraz spítka pôjde za chvíli asi. No to teda určite. Dnes to milujete mňa. Lebo budeme týmto parkúrem. O ne, môžete ma radšej sešrať. Nie!